My people, I greet una according to your time, depending the time wey you take get this update. This one so wey I come bring come so no be joking matter o. You know Big Brother, ex Big Brother Naija housemate wey we dey call Mercy Eke, wey win. According to her, she don cry come outside for Twitter o, my people. This thing so wey be say I just dey talk small small so, omo. According to her, see wetin I dey post, read am. She say Heritage Bank like this so, dem don kwashike her money, 100 milli. Wait o, 100 milli for this kind season, for this kind community wey be say this country wey we dey so, Nigeria we AD. Hey! Red for don surplus by now, honestly, because she cry come outside say she get 100 million. The bank dey give her 5 million. Una know say since how many days ago dem dey get small issue. When I talk say small issue, dem dey say dem dey strike. This one, minimum wages, make dem increase am, make dem do that one. The thing come affect Heritage Bank. According to Mercy Eke, he say, "I really don't know how to react about this. I have been hoping for the best, thinking there is a way out." Hashtag Heritage Bank. Now people come tell, ask Mercy Eke say, "Madam o, out of all the bank wey e dey Nigeria, OPay dey there, PalmPay, lot of good banks dey there. Na Heritage wey be say nobody even know about that bank, na she go dey put money." Hear wetin she talk. According to her, you know say her season that time, na Heritage follow for people wey be say dem sponsor Big Brother show. So, you know say na so dem dey do as dem sponsor am na. She say dem advise her say make she open bank with them so that they go pay the money directly. You understand? So, next she come mumulishly, according to, na wetin she talk o, she come mumulishly abide to the bank. She come dey fund the bank, come dey put money for there. Say now, now, she's crying. Say out of 100 million, abeg, make una help me tag Heritage Bank. Tag am if you know say you be Mercy fans. No, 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 let me just say that. You don't have to be Mercy fans to fight for her because, see, you know how much be 100 million. You know how the country be na Nigeria we AD. Now they say more dey go. Inside this hailing so, we never see no wetin, as in wetin dey really, really dey cause kasala for this country. Every day I dey cry say this country, you sure say e go better so? E go better so? Africa, China, all of them sing about this country. The way they take sing about this country, tipe tipe, na so e still be, my people. Abeg, share this video. If you know say you be Mercy fans or you love her or anything, you understand? So, you know, in fact, you don't need to be Mercy fans before you go tag. Tag Heritage Bank. Out of 100 million, then they give her 5 million naira. This one no be joke for your eye. Hey, na why I like myself for big things, God omo. For don go dance to Soko dance for where dem dey for there. No be lie o. I go just dey dance and dance and dey jump up, up and down for their front. So say I go even create movie enter. No be lie o. Money for this season. Mercy Eke just dey talk small, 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 small. She never even come do live. If na me, I go don do like 100 live video for their head. Honestly, from there, I'll go meet them for the bank, all the branch. I go dance, follow everywhere. Yes, na, my people. Na the ogbonge thing wey dey happen for the social media, na I come still update una o. Heritage Bank don kwesike money wey belongs to Mercy Eke, because according to her, like I talk before, na that bank na im sponsor Big Brother. So they come advise say make she open account. You know say na so they go do. Open bank with us. He say she don even call her manager. Manager dey talk go here, talk go Z. He say he no blame manager, na herself he blame. Wait o. Hey, Mercy Eke, you just open this your two eye. As e open reach, you just pack money put for one aza. Wanna gbe, what you see to do this one? No be lie o. Then they share am, you go share am. You know the way small pikin dey shit, go dey share am, share am. Na so you suppose do am now. They no dey put one egg for one basket now. You never hear that kind talk. See now. Anyway, I don do my own. I don support you. Abeg, comment, make you share this video, like am. Anyway, for see na Facebook or TikTok or anywhere, abeg, like am, make you share am. This country, your hard reach so 100 million. They come dey give am 5 million. It's massive, baby.